Autoridade Munisípiu Dili hamutuk ho parseiru sira hanesan UCCLA, SML no União Europeia halo lansamentu kampaña sensibilizasaun kona-ba seguransa no prevensaun rodoviária. Atividade lansamentu ne'e realiza iha Hotel Novo Turismo Bidau Lecidere, Dili, segunda-feira, loron 4 fulan Novembru, tinan 2024. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gregório Saldanha, hatete, Munisípiu Dili sei dezenvolve no implementa inisiativa sira hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu sira, oinsá mak bele hasa'e edukasaun sívika ba sidadaun sira. No kampaña sensibilizasaun ida-ne'e atu motiva motivadór sira oinsá mak asesu ba estrada públiku, adota komportamentu seguru, nune'e mós kontribui hodi hadi'a kondisaun seguransa. Dala ida tan, ita halibur fatin ida-ne'e atu foti inisiativa ne'e, ne'ebé autoridade Dili promove neineik ba neineik munisípiu Dili hatudu mós ninia kapasidade atu dezenvolve no implementa inisiativa sira hamutuk ho parseria ho parseiru dezenvolvimentu no parseiru nasionál, asaun sira atu hasa'e edukasaun sívika no kontribui atu hakbiit ita-nia sidadaun sira. Kampaña sensibilizasaun kona-ba prevensaun no seguransa rodoviária, ho lema Tránzitu Seguru, mosu atu motiva motivadór sira ba estrada atu adota komportamentu seguru, nune'e mós kontribui atu hadi'a kondisaun seguransa no mobilidade ba la'o-ain sira, ne'ebé maka hanesan parte vulneravel husi sistema rodoviáriu. Sirkulasaun rodoviária iha sidade Dili hatudu risku no ameasa ne'ebé loron ba loron aumenta ba beibeik, no ezije ita hotu atu halo asaun ida ne'ebé sei insentiva prátika seguru liu ba sidadaun sira iha munisípiu Dili. Liuhusi projetu parseria ba reforsu governasaun urbana, inkluzaun sosiál no promosaun ba empreendedorizmu iha Dili, Timor-Leste, ne'ebé implementa husi Autoridade Munisipál Dili, ho parseiru, ho nia parseria ho União das Cidades Capitais da Língua Portuguesa, UCLA, no Câmara Municipal de Lisboa, no hetan finansiamentu husi União Europeia, no kofinansamentu Governu Timor-Leste nian, hamutuk ho suporte husi Ministériu do Interior, no mós Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, hanesan entidade Estadu Timor-Leste responsavel ba asuntu seguransa rodoviária nian. Enkuantu Ministru Interiór, Francisco da Costa Guterres, agradese ba Autoridade Munisípiu Dili ne'ebé servisu hamutuk ho Ministériu Interiór, instituisaun PNTL no instituisaun sira seluk ne'ebé realiza lansamentu kampaña sensibilizasaun ba seguransa rodoviária. No eventu ida-ne'e importante tebes, tanba ho lansamentu ida-ne'e bele ajuda sensibilizasaun populasaun sira ne'ebé uza estrada. Em primeiro lugar, hakarak agradese ba Autoridade Munisípiu Dili, liuhusi Prezidente Autoridade, ne'ebé servisu hamutuk ho Ministériu Interiór, inklui PNTL, ho instituisaun seluk, hanesan UCLA ho União Europeia, bele realiza lansamentu kampaña sensibilizasaun ba seguransa rodoviária iha lokraik ida-ne'e. Ba ha'u, eventu ne'e importante tebes, tanba ita ho lansamentu ne'e ita bele ajuda atu sensibiliza ita-nia populasaun sira ne'ebé uza estrada. Ita hatene hanesan ohin señór Prezidente ko'alia, no mós señór Embaixadór temi katak asidentes barak, ema barak lakon nia vida iha estrada. Tanba problemas de uza estrada la tuir regras ne'ebé mak iha tiha ona. Entaun, hamosu saida, hamosu asidentes ne'ebé maka dala barak lakon sira-nia vida, balu tenke ser, ita bolu dehan katak hetan kanek, balu até inkapás para toda a vida. Ne'e tanba ita uza estradas ne'ebé iha, estradas públikas, mas la ho regra. Reportajen Senhorinha Pereira, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.